Kardom, kechengsi nihang nijang nirem nitu kedo-an atumsi so Karbi kaprek kaprek jo aron barim arat kedo-an aphan nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen kardom pajir-iklo. Pini nelitum ladak KKCA Langpher Havar Amei atum kachari kachalong keme akehai Sanjoy Tisso kachari keme pen ajok ladak nelitum Havar Amei along chingvai longlo. Je nelitum labangso achiklo angbong, Terepo achiklo angbong adim aklong ladak langbomlo. Je nelitum ladak bang 2000 armu sose chot abat pen nelitum ladak mei pi padoponji prapjin pen laso aphansi pini nelitum chingvai ponlo. Lapen nelitum la 1509 a chairman kosonsi pirthe adang akhei along kapalidun thekji ma, lapen so-arlo atum sitame son 71 a chairman do, lahai kosonsi itum kachethan kachimum nangji ma, lapen Karbi akhei along khei barim khei aklengsi itum hako pen itum Karbi akhei hala pran amun si me dovai. Halaso dovai pok keso punoi, moi keso punoi, ri moi keso punoi, la me unchit ason amung do-an kosonsi itum kachelana thu thekji ma, lahai habit nampi along kosonsi itum ke-e kesom pon thu nangji ma, lahai alam itum kethan ponlo. Choro nangji ladak rong asar longri asar pen chenglok rong nerkep rat aphan sitame nelitum ladak KKCA alam nelitum dak Hemphu Mukrang Pira Sinja Arnam Pharo alam nelitum dak chethan longlo. Pen nelitum rat pen mate nelitum non Karbi Kurusar Chingrum Amei havar 140 ra pini an 43 lo, bat ponbomlo, non long sirkep nelitum seng ponlang. La-an along ke kopi alo nelitum akemang abang ke je Karbi Anglong Autonomous Council pen arong tin nelitum akehang kaningri nelitum akachiningri nangdeng pontha, lake kejoi ke Karbi akhei aphan lapen dak khei kedo-an aphansi kejoi ke avarsai nangpi pontha aphansi nelitum non hang ponbom lapen chingvai chethan ponbomlo. Je Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang along labangso a video kelang pen nelitum aphan kanghon kangjinso nangpisi arong tin arong asar arong along nohok atok anu puno seta rong rup kadokave along tame adam asar ahemtun kimpi vekji pu aphansi nelitum chiningrilo. Lapen labangso adam asar ahemtun kimlo pudamde keduk kesung keboi atum sitame hadak kebi adam longpo, anam jumhek pen hadak hem boha dopo, lapen keplang atum sitame dopo, ahem chelon muchot chot aso adam asar ahemtun kimpi pon nangji pusi nelitum KKCA pen akehai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan nelitum Art and Culture Department akehai Suryo Rongphar aphan tame nelitum chiningrilo. Lapen nelitum KKCA along tin non havar amei keseng tangpe cheklo, non keseng jilang along sitame akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir hala Karbi aron barim armu chingrum amei pi mesen pen nelitum aphan nangkepaman pi pon thek apot nelitum akimi angpha saru sarhang nelitum chethan chimum ponbomlo. Lapen atumi her, atumi dik ha sitame Disama nongtu along sitame KKCA havar amei hadak rong throk di? Rong throksi. Oh, rong throksi hadak KKCA havar amei seng namlo. Halaso along nelitum isi kipu pon do je J.I. Kathar akehai APHLC amei pulo alangli kopilo poho, nelitum kipu abang ke dharna along Karbi Karbi akhei hiyan yan chesorsa nangnelo pu alamsi nelitum kipu. Laso along kipu ajoine pensi kedamtang Karbi aron abarim armu chingrum amei pi ahut sitame hala akehai Mongol Sing Ingti ke la aron barim amei kebi ke horbong arnam ke, horbong kepa-ot ke chokche tangho, ke bang aso aphan horbong pa-ot det ho puke nelitum horbong pa-ot mema pa-ot no ke nelitum kurusar atumsi chinilo, je horbong ke bong kejoi pulotangte bate lapu ne bong jongjong pote lake pa-ot me, ahem angtar abong le nelitum kepa-ot dam kali. Nelitum ke lapuson lo je Karbi akhei anim aron sitame pirthe akhei along kopilo pachethang nu nangpo aphansi nelitum kadokave an tame la methang Karbi aron barim aron nelitum ta laso arni ke bongsi anam ta kepudunlo lapen neli rideng pensi laso abong ta Assam a Chief Minister CM Doctor Himanta Biswa Sarma anta pilo lapen peran adak nangkechetongdun kethe keding pen chenglo kadokave an neli, hala neli methang ahem adak pen ponsi neli si kepajir damlo. Lalo, lasi non ako ladak reply longthulo je, akehai Jiten Phangcho amethang YouTube channel along neli alangliphan kipuji abang ke Karbi aron barim aron along nangchiyok nide nangji APHLC atum an neli kachiningri abang ke lake nangtum kemesenji angthek lang kedeji, lasi nelitum KKCA pen abang ke nangtum aphan lason jongsi bare bare amethang methang YouTube channel along lapen Facebook along sitame comment meme henono jongsi lason nanglitum nangchepaklang bom pote la nangtum kamatha ajakong masi avedetlo pu angthek chepaklang daklo pusi nelitum nangjongji. Lapen nelitum aron barim akam rong rup ajo chairman kachethan dam, rong rup ajo bongchin bongkrok aron kachepaklang, Karbi akhei anim aron itum chepangthirjir nang pu kedo jongsi nelitum kachethan kachimum jongsi nelitum hanak keheno pu jongsi nangmathadun pote hala akeme abang KKCA along vangnon. KKCA amaiphu akongchunbang nangchari non, J I Kathar tame, mate Mongol Sing Ingti tame, Jiten Phangcho tame KKCA along vang non, netum aphan nangchari nangchalom pon akemesen aphan nangklem pi pon pusi netum kehang ponlo. Kali te laso alam abangke rong asar ru asar KKCA atum an netum chedon sar kali ma lang dei. Jongsi netum aron barim keklem jongsi henodak akam pote akeme akam vangra KKCA along maiphu kongchunbang arpu nangdeng non. Vang oi dak chairman Porom Puthi ahai nangthan non, nangcharli dak charli alam alu nangthan non. Sitame lapu, nangtum Karbi khei hiyan ja netum ke nangne. Netum ASDC along nabong chinar nam pudun. Hala dak non akehai Chandrakanta Terang aphan arju tame, lapen Premson Bey atum aphan arju tame, netum KKCA, lapen Pran Munsi hoi peta ASDC atum along ta bong chinar nam pudun. KSA along ta pudun, asong tin along ta pudun, pi pulo, Karbi Honghari atum ke madu keche kebe Naga nara asi mahom khai suri le vang ta, se nangchelang pote netum sanglang pidunpo, sigar pidunpo, pon netum ke lake aron barim kachinghon nangtheklo. Netum ke, lake, netum ke Christian aphan le se akinu bo pu alam angve, netum ke Muslim aphan le sanglang nu bo pu alam angve, Karbi akhei atum ke pirthe jati arpan sirkep arjon sirkep along, arpan sirkep arjon sirkep along kereng an akhei aphan ke sang ta lang un, seta arti un, amen akur ta lar un, lapen amen akur ta ir un. Lake netum Karbi aron barim atum ke laso ajakong do. Pen imen ikur kachelong aja akong pedak bang longle, kopine adhorom dun yote akur amen akaprek ni pu alam angve netum ke. Netum adhorom ke arnam si nangkebi, komane kitap pen nangtok voi le tiso kachetok kali neli sita, komane Timung ta lata mane tokpi voi le kachetok kali. Hemphu Songsar Recho, Hemphu Mukrang Recho si nangkethan laso ajutang netum non ta chirim peme. Lasi APHLC atum aphan je lapuson bare bare KKCA aphan lapuson bare bare nangkipu Wilson Tisso, Wilson Tisso pu laso nangkipu abang si alanglitum nangpu bomlang pote alanglitum aphan kemesen nangthek avedetji pusi netum ke pachinilo. Athe J I Kathar aphan pusitame neli tame chingki dam longlo, poho arbak dam longlo, ahem damsi KKCA alam ta keplang kephi alam ta itum chethan dam longlo, tangka mahas tame netum ningme ningdo pe chohang dam longlo, alangli nangpidunde neli ning oi-e. Ba akehai Rajen Tisso, Rajesh Tisso punon, Rajen Timung punon, APHLC atum mena chingki phun mati ha. Chemesen Angtong Ingti keso, ahem along keso, hadak keso thektik ahut, Dimapur cheponpe aphrang ta ahem along damsi, J I Kathar akehai, APHLC amei pulo alangli, kopilo poho, nelitum kipu abang ke dharna along Karbi akhei hiyan yan chesorsa nangnelo pu alam si nelitum kipu, laso along kipu ajoine pensi, kedamtang Karbi aron abarim armu chingro amei pihu sitame, hala akehai Mongol Sing Ingti ke la aron barim amei kebi ke, horbong arnam ke, horbong kepa-ot ke chokche tangho, ke bang aso aphan horbong pa-ot det ho puke netum horbong pa-ot mema pa-ot no ke netum kurusar atum si chinilo, je horbong ke bong kejoi pulotangte bate lapu ne bong jongjong pote lake pa-ot me, ahem angtar abong le netum kepa-ot dam kali. Netum ke lapuson lo je Karbi akhei anim aron sitame pirthe akhei along, kopilo pachethang nunang pu aphansi netum kadokave an tame la methang Karbi aron barim aron netum ta laso arni ke bong chang nam ta kepudunlo lapen neli rideng pensi laso abong ta, Assam a Chief Minister CM, Doctor Himanta Biswa Sarma ta pilo lapen peran, hadak nangkechetongdun kethe keding pen chenglok kadokave an neli, neli methang ahem, hadak pen ponsi, neli si kepajir damlo. Lalo, lasi, non ako ladak reply longthulo je, akehai Jiten Phangcho amethang YouTube channel along neli alangliphan kipu abang ke Karbi aron barim aron along, nangchiyok nide nangji APHLC atum an neli kachiningri abang ke lake nangtum kemesenji angthek langthuji, lasi nelitum KKCA pen abang ke nangtum aphan lason jongsi bare bare amethang methang YouTube channel along lapen Facebook along tame comment meme henono jongsi lason nanglitum nangchepaklang bom pote la nangtum kamatha ajakong masi avedetlo pu angthek chepaklang daklo pusi nelitum nangjongji. Lapen nelitum aron barim akam rong rup ajo chairman kachethan dam, rong rup ajo bongchin bongkrok aron kachepaklang, Karbi akhei anim aron itum chepangthirjir nang pu kedo jongsi nelitum kachethan kachimum jongsi nelitum aphan akeheno pu jongsi nangmathadun pote hala akeme abang KKCA along vangnon, KKCA amaiphu akongchunbang nangchari non, J I Kathar tame, mate, Mongol Sing Ingti tame, Jiten Phangcho tame KKCA along vangnon, nelitum aphan nangchari nangchalom pon akemesen aphan nangklem pi pon pusi nelitum kehang ponlo. Kali, ke, laso alam abang ke rong asar ru asar KKCA atum an nelitum chedon sar kali ma lang dei. Jongsi nelitum aron barim keklem jongsi henodak akam pote akeme akam vangra KKCA along maiphu kongchunbang arpu nangdeng non. Vang oi dak chairman Porom Puthi ahai nangthan non, nangcharli dak charli alam alu nangthan non. Sitame lapu, nangtum Karbi khei hiyan ja nelitum ke nangne. Nelitum ASDC along nabong chinar nam pudun. Hala dak, non akehai Chandrakanta Terang aphan arju tame, lapen Premson Bey atum aphan arju tame, Nelitum KKCA lapen Pran Munsi ho peta ASDC atum along ta bongchi arnam pudun. KSA along ta pudun. Asong tin along ta pudun. Pi apotlo Karbi Honghari atum ke madu keche kebe Naga nara asim ahom khei suri le vang ta se nangchelang pote nelitum sanglang pidunpo, sigar pidunbom pu nelitum ke lake aron barim kachinghon nangtheklo. Nelitum ke lake, nelitum ke Christian aphan le se arki nobo pu alam angve. Nelitum ke Muslim aphan le sanglang nobo pu alam angve. Karbi akhei atum ke pirthe jati arpan sirkep arjon sirkep along, arpan sirkep arjon sirkep along kereng an akhei aphan ke sang ta lang un, se ta arki un, amen akur ta lar un, lapen amen akur ta ir un. Lake nelitum Karbi aron barim atum ke laso ajakong do. Pen imen ikur kachelong ajakong pedak bang along le, kopine adhorom dun yote akur amen akaprek ni pu alam angve nelitum ke. Nelitum adhorom ke arnam si nangkebi, komane kitap pen nangtok voi le tiso kachetok kali, neli sita komane Timung ta lata mane tokpi voi le kachetok kali. Hemphu Songsar Recho, Hemphu Mukrang Recho si nangkethan, laso jutang nelitum non ta chirim peme. Lasi APHLC atum aphan je lapuson bare bare KKCA aphan lapuson bare bare nangkipu Wilson Tisso, Wilson Tisso pu laso nangkipu abang si alanglitum nangpubom lang pote alanglitum aphan kemesen nangthek avedetji pusi nelitum ke pachinilo. Athe J I Kathar aphan pusitame neli tame chingki dam longlo, poho arbak dam longlo, ahem damsi KKCA alam ta keplang kephi alam ta nelitum chethan dam longlo, tangka mahas tame nelitum ningme ningdo pe chohang dam longlo, alangli nangpidunde neli ning oi-e. Ba akehai Rajen Tisso, Rajesh Tisso punon, Rajen Timung punon, APHLC atum mena chingki phun mati ha. Chemesen Angtong Ingti keso, ahem along keso, hadak keso thektik ahut, Dimapur cheponpe aphrang ta ahem along damsi ne bongchi arnam pudunlang. Akehai Mongol Sing Ronghang, CEM sar a-PA along pen neli poisa chohang ponlo, jangthu kethai aphan alangli nangpidun. Ta neli langmepi dam romrom pulo, haladak, kopilo poho. Ha Angtong Ingti Kathar hem damsi hadak ta bongchi arnam pudamlang. Kopi apotlo ante bongchi arnam kepudam Angtong Ingti Kathar hem? Je netong APHLC lo ma, netong ASDC lo ma, netong Congress lo ma, netong BJP lo ma. Ne lason a-party along achoi kachingchoi ba laso a-party, laso a-party pu kachipu aphan le KKCA keseng kali. KKCA ke Karbi ante Karbi lo, khei suri aphan kosonsi ning isi kepadoji ma, kosonsi se amen kethekji ma. Kosonsi la ove kimi aphan, la ove kimi do-an aphan aklim angpha sarhu sarhang phulok kuchi aphan kosonsi tovar keme kethan pon thekra, pirthe adat, adet akai, pirthe adet akang along, pirthe kiru retik, mindar kiru retik along kosonsi kachari dun thekji ma. Halasi nelitum kejapon. Pini tame lasonsi kachethan. Pini dak bang pharo isi sose arat pen itum chethan longlo. Pen non ladak alanglitum jongsi Karbi Karbi chemesen nang pote dak KKCA Langpher havar amei along nelitum dak bang suri kethom phli arat chingrum doji, halaso amei along nangchopha ponpo, bongchi arnam pura pen nang la APHLC atum aphan neli laso abang pini pachini dak.